being trained successfully to fly so close to you. Even sometimes so lightly they are gonna fly to your head. That you'll feel probably not only they are trembling when they are flying just a little bit over you. Sometimes I give it up arriba. Look at the sky. Now all of you where the falconers are looking, you must take a look. The first of the eagles is coming. The second of the eagles. Now the second of the birds. After the beautiful vulture, that one is the eagle. Look at the sky. Miren para arriba y disfruten de la llegada. No de una de nuestras dos águilas. Una para Diegus, una para Aikus. Y en fin, en medio de ese semi-espontáneo y estruendoso aplauso que debe siempre de seguir, como mínimo, para celebrar el trabajo bien hecho, lo exótico, a cada picado de ave. Madre mía, Aikovic, te va uno de nuestros sopis. Bueno, como ven, una exhibición en el más riguroso de los directos, donde hay que estar pendientes continuamente de todo lo que sucede en ese escenario principal de la exhibición, que es el cielo. Si no están ustedes mirando arriba, se lo van a perder absolutamente todo y no queremos que se pierdan nada de nada. Bueno, pues seguimos con nuestras carroñeras. Acepten este pequeño consejito, tengan ustedes preparadas las cámaras de fotos o las de vídeo o cualquier otro dispositivo que se hayan traído para capturar estas escenas y llévense a casa el mejor de los recuerdos en forma de fotografía o de toma de vídeo, o de lo que quieran, y luego presuman en casa con los amigos de haber estado en una de las exhibiciones de aves más potentes de todo el mundo. The Flying Scavengers not only vault